twabetene paka last yugukwa iga kumiami okomiamia ebagi yaye mubugurete briefcase yaga onte akoyekuna nokuguru iga onte birete bagi igo cho some ebintu biramo ndikiarenge ebintu byebu nabangite biri briefcase atebiti omongi noe ng'agenda ondetere briefcase eria omaete arwarete baka tare korora mbukomoa endagera na egechiko ebintu abanto bakonya kobisabisa arisi igo banyorete endagera engaki eywo barenga abantu bane endagera banyora ani noe abekire tu esumo no babekire tu bonsi nero okwete bwa omweri tebe ebintu byabeire yes bono togende Nairobi barekodi bairane kimudi yakabeire sani nyingi arisi no kire studio yani okuganyira ngwana ngo ona atimari gusiko banye ko yeguse no kero monta kababo muntu ko mabekire gechiko muno maina ari akuna kunege chiko tata kunorome oromame kende nki arenga ande no mari buno mugusi yes tu abwato mo chando kero wakorire skuru omuburi agote binyoma tari bere mukware ataka kare kwanywa ukware ateme chando cyo nyagusabwe chumbi uno konya to kumusaba iyo tabugati igo bono no mari na mbenene yeke goriegeke eteme ko rigererio bosemi atware family kirabwate genta kubeka muno buri mumboyo bono buri monaki Sabo kwa bili mbia kisi tauni amona ndugu yangu hii waliopanga sauti mugrango Watroko mbati ndugu yangu basi nigo tole tunsemo kia kirigo twamurigiri twamonyorero mungwano kurukwa Batroba Ombati nigare ngomosani umonene ochunya rusaba monyorite twatwarite series season 1 season 2 nande bono tuwachire season 3 togochakirana Batroba Ombati musani walisi bande mu onye mu ategere sana cyalisi ngo mwaturaringe sana no musani oe bono nigo togochigo isaransa nera se page agendere gutweresa choni alisio sababu mondo ki olenge omwana musikiegi ata uyo kule myake mengi ya etiri ndugu yani yes mambo poa kabisa iko salama twakurigiri sana asante sana finally yes twakonyorera asante ncengor kusamu yokemwa yes ni gongo temono sana wo document history ya choni aliso sababu yes kiagara no mwana musiki okumete sana hase chinsemo cha use yes igongo lya basani bae bali bagatele na barabo ilinde batweresa yes muntu kyolenge inguli kero yo mole moyo ulinga ngina choni aliso sababu atwerese yes ntake tori kile kamera yes otebyo muntu ogotegerete bono iga yes ayiningo yes amalieta ne Alfred Baraka Ombati lakini nikina mwili achagite na Batroba Ombati yes seno no ereke birigo seitu nkebirigo nakimwa mwanyene nacho ni aliso sababu alisigo tu amanyana nere engaki karo mwalimu atara sawa musiki tuamanya tuanya ukwana buno musari na bwate etuka na manyete ngana bwate birengera libyo ya musiki ngokero umere na junior alisebetala gotera konyora taranza mwaka kiyo igere 77 ukomerana bono tukagabanere gutira bono agonja kagotera tukibana sana izikale cyare ngi disk kikieke nanda tukibana bono kera twebana nande tugacha agacha kuinyura ng'omuntu nare nabwate ngayiachie ngayiachiete
bono kerang'ichire twakwana komo tukainyurana bono akabeka egekao bwone Kibiriko ga. kabirigo nkamotebia nintagete gokora ebiasara bia echisani ng'aki agantebia nabagombugeria esani erang'e chibese lakini ngakiyuga arenga omogire omogire nere ore komo produceri nkanyora ng'a tekonyarekana wancherwa korwa ase okoboko kwa mogire ambugerie esani yare koreta esegi eywo bono igere mwaka 85 karemereria igaika mwaka 87 nkarigi Gisore Ben Gisore ansokerie nchage komosokeria chisani na ngakie yuo musiki tonga buna bono yaya riri nona chi producer yare gokorigie goite kiaro tete komura abantu bono kera naira Gisore ansokerie esani entang'ani ya Folium 3 aristaji kogokigwa kuno omusane wante ng'aki okoira omonto rende otantebi nkware gontebi bono otagete kong'eta magiga agacha morugi one no arenge gĩosigi kiane eke nabwate aria getuka gocha togoikaransa tukagamba are geke endagera egacha tukarosiga nabo tware koragera amo bono igaika aganteti nteti gokoroka musani yaya ayo nendugu nyetwarageire esani eyemo tingokoroka musani yaya Aine ndugu yana. aye nendugu yane bono egento akorete getang'ani yantebeti nyuma tutarasokia esani goika osoe ase ekomiti eria yane egwanchera chisani chisoke bagotegerera baigwa Bamana gotiki. bamanya gotiki eye yasoka ntotageti monto achi gotokori kina yaani yarenge buna disciplinary committee tukaba naro aro ngaki ntambe Committee imwe abantu bareka mware. twenga abantu 5 Mwana mwana. ono arenga oyomo oyo omogire oyo oli na tumbo changanya oyo no mogeni mochorwa na asara timadio sinomanyete Asara ndimo maita asara. tukaba nabo egasi ekagenderera buya bono egasi egaika isani buna gochi gosokia ritu asokiri isani chiasoki guga egakora ndetera bono eri ya Gisore nasogeti nachete nkayetiga bono ngachaka koni ntakoreti production Era gokoretera? Gongo abwate music store. I was Kebirigo. Na wate music store Kebirigo. Na kaone jisani bono nkanyora toji none ngakire nde bare kubugia. Mugire gasokiri ga maybe rero ngoteba ari ngana nje ngikiane nkoirira abasani bane bono buno bari bare kurwemegano. Bo bayire yeme muri ngisani gwanterete kwang'eta omugano igwangu na kiesogete. Kiesogete. Tukagendera rende tukaba nere for so long tugakora ebiasara nere amatera amange tugare gokorera bwone nware kurikera combos wakombeseria amanya koenda gokorerwa amasoesi igo bono emware kurika amatera era akurika buna mbori buna togokwanaiga ere bona endete kurika kito gokora gokwana okorire kurika mwama na kuira bona ero ogenda bona tronga tuteberende buna a story this like now buna bona togokwanaiga a story yo yero si yatwakwana ngakioroche ngakitwomera na ngakioroche muswati na ali onchikire ochonte biga yarenge iga na iga twere sana orikiro okorire okorire ogenda bona ari tojikomera na ase practice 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 se yakabaire ikonge ngoisara sa kwarengo
Unabako bonge? Kere alisi aliku practice ya matera. Yani umwete negento kiyo kumisana. Aba nikagera bande to kwe matching. Kera alenga masoesi. Naki alenga siria. Naki alenga kolega asiae. Igasi. Nkora mwe alenga bunegente komo ngwano yo. Ebi ntongo kabiro. No mari alisi amatuko twabete naro. Tima itinga no maite, tima itinga no maite so. So ba alenga katunu. Asinara twale gotirimbuka gatwacha roche. Twamanya konyore para twacha gocha itibo. Twacha gocha ikonge. Asa chinyoni chia kabeiro. Mostly inya tari binto tu ebire gana no chibinde bya to bajire bya sirire. Na bwate memory ya yebuya sana. Unare konyora chiki karairo onyora chinyoni chigotero tirimbuka bwategerera buya. Mambio jonte ngana nyore. Obonto bolio bosini ni boli kwa kutanse gana na ngokira amiri. Ngaibu achiete bono. Bono currently binte bya I think this now to nkagetika sana obinyore. Yako era bonto ule twa wate utware go dapu. Yako era buna nyore kie to go dapu. Agotera no muno. Twaga dapu. Bono ngata gasira kali ogikali kikiringe chigesi. Kenge twomirana. Dwaro rigento gete kiangoki. Twakoro siriga. Bono goikanga dapu yake. Agadabu asinini egerega chikomunyoria asa koreteki asa ring obono botakoreteki ote buna bono twara nyoro bole tio boto bobwate throughout na egere twara rigento gete kibwena ta gotebigwa bantu otware go gedabu na batokugamba naye igara kintu mayo sina godabiri na irire na ndamangana batware kubacha muntu to bono yani na bongo gotera tuli naya lakini tubajite naye muri gwatura rieta lakini abo muntu ku lakini tugira mate Mtuare gokerete direct. Isani kiyemo onyorete mwasangite idea. Chisani chi twangete ne chinyinge. Bono bune yekonya na kamora moyo. Acha teyo onkonye kerande sanduki tindochi. Orete ngabona ryoja kurubo ebintu bwone. Ya yebimbi gotoko. Nkimu aroche kikamana kubatebe unatwaro regento gete. Egente kentu akerigerereti amatuka mange. Abantu nkweru barekera omuntu asirire. Korumagiga paka bono hiyo. Omuntu bwe obote bangaki ya bono nje tigangire no na abana bali. Tigankonye ga omuntu orete sanduki. Kwanya abantu bakulete tabyange diche aturigirio gotero ko ingigakara mugo changa kera abantu bakure. Bono okuno gotera komo kwabo. Ogotera konde nkoro volume 1 umuntu akobukunya gotera ngaigwaso era ngaikwagenda gochia okuno komo kwabo korenda mugondo tato kole bintu bya obugokonya omubwati gorasire bono ebintu mbere twa korigerere bono no ko folio 9 kero to karansite to nyota abantu baganya kubora ninga muntu yobeire bali mutabwati bana araria abantu barari abantu bagokwana echira bono kibirigo umuntu agokwana kabisa ngaki alisa bono ngetabe bali mu abwata abana no bulemo gao neti tumanye kubora ninga ki ono tata kakinkwa turigocha buona ali kwarora abana igo tukuikanse tukunya kugamba turigocha buona ali kwarora abana na ibono nkabona natio bulimo bono ikimanya gosinyunga ki ngakibona umuntu atenga kwao ni rio bulimo ikobono kubora ni kumo kubora ni ere ara wasitio gote wabesani tuikanse tukunya kubora no ne sani eria ngomongino yonko ngitari tuikanse tega mbura ya twete niligora tutaye kwanite manganayo mbura ya twete amajar tukanse mwa mugira twega gatega omongino yo agamanya tengo omongino rio muboyu nabato konya kunywa sota ko kitwa bwate tukanse tenere mugira imali ndwisi kotore tole nere bono akumanya tengo omongino rio muboyu kontenga bono ngakitokora ngamate muchana gwetarenge ya turoche omongino ya turoche embura ya twita akamanya gucharuka mariba agacha in fact tukamwe sote yenene nari obwango chichirete akaruta nande tukamate moment yende akaruta bona agatena ikotire mongino oyo akagenda bono igo actually ere census chia ebuna nyorete na bomo kugamba komo buyeiga lakini orosiriesa ebirengere byakire cyose byari ngo musiki byari ngo musiki nande omusiki yepose ryabo alisita terere tisoro
taterere tibuna abando konyora ng'a esoro goike chake gita amanye gochaka gotera igare kwenda ne rhythm ongera akabugiri first rhythm na second rhythm na tinga mubugi onde nara akabugi first rhythm na second rhythm at the same time ndero tegere no sani jo chigwe tubone gotwara abantu babera atene ne first rhythm na second rhythm lakini uyu abo yo mo okoire bintu otegere chisani ichi train ki bono ngera bwate yani na bonte geto manye boigo nga nerare chisani cha jo sia gotera ne rhythm first nande gende yo spin ki yare gotera na lista mante kubigita lisino gotera ogotera wokaiga lakini gotema kokemanya ale kubwata igoro abunga na maite kinda bante pi ikine kieke na ngogotera is my friend tu arenge mentu tu abwata mo boso no tinda kubuli tari kubugikita chindoto chokora ngama ngana idea tari kubugikita tari kubugikende nakia koreta kamanyona na ngotera omoikano roko ba te family kurumaiga na wonda tenga no ne binte byokora tari yaye yo moikano uri kurumaiga sa abantu kwa rule family ba kabugiria amakano abukare nabuo omoikano uringe bu musiki ese chi family chiaso abantu muri bakabugiria amakano abukare bono moikano ro yakoreta ki abugate alichiamini mwanzo alichiamini no muntu bwechinguru orenge actually no nyogurore bwa mabwete twatemete kumurwanirira lakini rende ona atarachi kurwara kera mwari gutara nere bono kumire nkuma bono maitha celebrity gusiye ande mwa gutara nere abantu matino ordinaries ngaki abantu ba it was a good but na what famous ire igoro ande nkongu kogora na nyambo songari situ akaragire tukarukire bruin nyeko yinyorete ngoje capital gari bruin njare ngoromate ari no mugira abwate tukarura yagoro kunya Kenya music store nyeko yoroje ari no tu akaragire asa kwane to mungwana geto kumurebo awakorere bruin abono tu akaragire oka andali staka nyure maru tajueti pia tanyueti ngakari gushangiriwa ni fact nande ngoinyora ngari sigasire to musiki ugasira musiki osirete nonye kere gotebekana ngabono ngari sinarwarete no mari na incenganye ndiri narenge goto omonto orengo kwegosa onanga ntobeti komo tuabetenere paka last yugukwa iga kumiami okomiamia bagi yaye mubugurete briefcase yaga onte akoye kuna no kuguru iga onte birete bagi igo cho some ebintu biramo ndikiarenge ebintu biye bina bangite biri briefcase ate biti umuntu no nga genda ondetere briefcase eria maita arwarete baka tare korora umbuko moendagira nege chiko nagirigete ntagote bichinga gisafari bono nkarengeri nga gocha gukwira ko bako kwana na bamenyete mwana tomenyete ko mudukurari gitande kama tigeto mukunguka nera rende bono aurike biri ko bono ari ke biri ko bunanga gotebi tomenyete komo nande bantu mba mayete ngambuo na amenyete nabo bari gocha bako morigi agiri onte ngoyo gochorega na mutebi akoreki achiche nane chibesa abantu bare ko mwarende ngapore alisi was strong gakwete kali strong tari ngakwete ka oboete no na roche buna bya esabu ya bwana bwa na roche lekini njendo gambete komo to gambete to tali pino no mongno ya tamanyiti akani tu mongno ngaye to gocha korera esinde karua antenga te mongno ya rwa bwagende bwa ande korora banaka no endo buri mongno na baga gotebi no na tuyo mwabona achite akamuburi atuya aye nayo le ndugu yani lakini bono kwanya gocha kwanya gocha kondora bono uyo nere ndugu ya nere ngote ibintu byane bireka ombekire suti gocha tuya nandi suti irenga nati kali insungete ngobwate suti kombwa exactly burango gote bigo akamuseri tugatigara nere bintu byaye nkamubangira tukabanga
paka the last moment ndoche ngabono mubiro yo obeire buno munyanga nyangu kwangira mwaka mugira onde ngaya bono ryo rito kumuira Nyamira etumire Nyamira agakora matuko 3 Nyamira tabere Nyamira ngakintambe ya alisi ntu amwete tinya gitari my friend tukamweti paka bono kabega asienko mutwesyo jinariete kene twatemete alisiga ale weke segedoma ngake paka November le bande bamwabono batama bono oko buna yo musani bwange kurwara kwa ni kiwa chake no actually kera toko kwamba gukorigereria ne bintu abantu bakonya kubisabisa alisi go banyorete ndagira ngakiyo barenga abantu bane ndagira banyora ni no abekire twesumo no babekire ponsi nero kwete bwo mwere aya iga bari baragire tamo bachiete watangani aliko ngona ene history to come we would like to know actually sana abantu bachiete na bange andu kujitimbe beti amatuka abeire bono matu muntu gasirire na bokwe ono mate ganto kere kiabete igo nero mwerio nero bwo mweri igo bono kera rochi buna abarite na urubachire na baroche buna umaye tari sigarenga muntu gukwana wetiga abantu bandi batarenge koira serious ama ene ngencheria abantu zikale na ndiro bono tokunya gukwana abantu bakure na ndiri dirende nkia kwanetu bono buna ngenje bono nere isane kwabori twateba nga konya no muntu gakorete ki kale mo tobekera tubatirange sani iyo takorete ndagira gose sukari mbuyo konya umuntu gakorete ki Onyendirie konyarekana bantu baitoe Onyendirie konyarekana bantu baitoe Onyana bono kamole moyo inumoro jaine Onyana bono kamole moyo inumoro jaine Mokonye bonere kare moya irane jebuya Mokonye bonere kare moya irane jebuya Mokonye bono na bantu baye bairane jebuya Mokonye bono na bantu baye bairane jebuya Wa asante DJ esani ndonye kwanira kare ibirengere bichete buna mukarigeria kiro montaru walete ale moyo tariko konyo lakini gakure konya kule iguru amatanga akaba mangao wono none ngaki nyorete twajiete volume 6 Johnny Bota garengo mwalimu bwati gari cyo kurukuma gwa buyobuya keraro walite fosoro kigera twenda matanga abantu no barigerere tibakaranga yaya alisiga ikira njugo cyo kwane na bambole tito ikaransta mayo kono ngoje kukwana abantu abanga na igendu nje bantu mba amanyite miaka emenge bamanyite ngano yo mwabona kama tebona umatiki kweruriba kwana nenga kineriyo igo alisikere tware ko ganda yago situarolekana iga nanda bante bare ko kai garengo muntu omonene in fact abete famous paka nona kwa kurigelinga nyama kuri atamaire nanga tetebe not mugirango ngakiria after tebe ngwe kwa bare ngugambare nanje tu bono live dance chia live dance mo ateli into chieti go ikera ngana bono bunaya rio yarenge kidisiko jikia karosiwe mbono roje bintu byakiri mashini rio koranga nto chitumegeti mono kero nanga isani cyane kinyinge sana one ria terete nga cheni
poster chini poster ntangani muswati uri gare nandino ngari ngangari lakini ndero nkware kumenga nere kera bo yere gorariga na chini poster irensa itubosoba mugusinyande gori ukabugiri chikono oyo rengo ibo nyanja chigari nje jakarukiru nova kare kurwari bu nyaukiani ali ono no muswati ali ngabwata maina magundo mutu abwira kumugamba nere na bo muswati umuyapi umunyakiyeni omuyanya sa nko umbara abantu ono lende ikenga kiyine gaga matera tachi komaya gosenere ndekere twakwana ona agoje kumanya ya kabire atengo iraniria machibu pole ndinde nonye kwa umiete na nyorete Eddie na mapenzi Nisani is a very good song. Yes. No. No, arenga lakini actually Ndalisa was famous and I was tarenga muntu kumwanaranirie. Tarenga muntu kokechigunaye. Utatigara kare kwa gosire. Kuigwa arenge bobe sana. Kare kwa gosire. Lakini rende actually mbuya twagenderete. Na ndetarenga muntu renga muoba. Uchiariaro tarenge muoba yaya kagotebire ngokora to nande ngotebe tarenge konyobwa yaya chinsa cyo jine cyari korinda chingwana cyaga cyalenge umwete no muntu kero kotera gisani cyae nabo no muntu gitolengi lakini kero life kero kumuri ngo muri kwa ngo no mwana musiki yes garenge tofauti na begete chenilingi yarenga gekuba sana nanda kaigure sati ya ikibungu bibere gosekamo ekuba gyakirenge siko igagete para kabisa etuki no muntu ulengo mosabi ulenge discipline aso kweboya discipline mwate bwata mangana manga ane chinkwana kramo kwana komo tare kukwayirira kiratara kumanya yaya areko bangora sana bakokomanya nonye kerao te korosie sani bono gosaro si bonaro ri rumuntu iga bono buna ari no agachi sinsi ari agachire bono kebiriko bwe bacha twakora jinsa nyingi sana nyumba yoko gamba mangana ngakikwarora ngakiaita bono yari ngobisi yaye yogoswa yogopikia mangana ego no nechisana chinyinge njire twatigirete nchira abantu bandi batasogetigwe kulingana discipline turabata togochora umuntu okoraki yani rende muntu takoire kina chinyinge twatigirete nchira kiari gonya gotigara megwata konyore sani ya okonyore sani ndi gocha yare tu ase yende ime ige umugano orenge 80s o 93 ore to volume 11 that is not ana mangana tu are gochunjwa kwa nyora bono kwa ranga konyoro moire kendo orire bono sinyunga kiagoko kiagoko gocha gotiga umuntu agocha mutini jenga tata naganyite tinkore tindochi tinyigwete no gukwana boka bono kina ko ri no urangirane bono kwanyora mangana ya gukwana engaki yakoreki ya iri bono munengaki ya sani ya tote volume 11 izani je ko soke je arenge suppose ko soka volume 8 volume 9 ijije ko soka volume 11 nchaka yani enjire twaka skitoji mageka bono yaba bona neki no monta go jomo ikaransi kiaro mata ale como promising abuna nko genda iga nko igure gento ai bune sane go tega etegera nande ri sane buna ale ko enda basokige sane ya sokire ajire oire ini ya ringe ge sane twaka oni litali bono kere totebe ebintu byabeire yes bono togende Nairobi barekodi bairane ikimudi yakabeire sani nyingi alisino kire studio yani okuganyira nkwa arenge iguru sana ondete yore ko so kisani kyari sana jirina bete na kya abantu bali abana musiki bagusibonsi bi sinsi otuori kirage monyonjo machoge abantu abuna bete nabo ya igitenga gite bakarosie ke ombe kya music
na bete na ndo muturesaro usi yengima na ande ngarukisi na ande ngachinyamira tukarosi na ande nyamira nkaba muturesaro bono sani chiaye actually na bwate liosa lite abantu kibaigure sani nga yasokire umuntu nabare kogora taramanya kende guchime eja chigwira bwoye iko muntu are kogora atari kubekerwa nubwo ate music store sani kiri kwachibangire ganya music store mwa baringe busy isani nkoni tuarenge chi compact bono tuare ko chiruga chi compact tuare ko chioni chisane nabo buno ngakie Christmas tuare koni isani ki kwa KP kana bokoni nabo koni 300 200 chi compact na ande pado 150 chi alenge on that time njire tuarenge 100 compact tutebe 150 ojaje tego ika volume 10 10 chakirete 9 tu tutebe 9 10 11 150 lakini no malenda buno tu amanyaine abange umaite bono 50 na jitware kuri 100 na jitware ko ino 100 ira nero manyene 50 nero tu kuri buna intwa to koni iko buna kwete ebiasara bya ngaki bya beta affected no alisi unone kara arwarete na affected yekora tinkole ti gasi ili nare gokora kero murwere karibu no nyare ko gende gasi na barti ngaki entambe na rwarete na bete bu no almost karen kolige na bete almost ogenda nando irana na bete almost mitinyi 8 Igo mutinyi ali shuma tare ko tare. Ka gora 1995 mbuyale. Ka gora 1995. Mbuyale. 1996 nero yachaka bobe. Bolo 96 nero ya abeta bobe. No kerako enda folio 11 na rualete. Na rualete. Na rualete. Esu medine bobe. Na rualete no nye folio mu komi ali sinaigwete bobe utatiga. Esu meye yarenge yangora. Nabokorora bono njengo teranga ngakia ore ande baragirite okoranga nero bete yo moeli elie babete bali bande nyingake na aliete chibesa actually ali sina aliete chibesa bono eboli ekera agatera folio 9 bagateba ne balimo iko na arwarete utatiga tare gosoki mangana yaya matiga ale gonte bono na inchi nare gosoki na ya bande bara kuminganga kinya bwa kiano ne bintu bya ye binge bunare kogora no na bintu bya gokorekana bwa ye amatemu aya borogi ni manyiti chingiti chia chiro mongera nare ke mugondo bako muntu ndando gocha no mutugo mugondo nari ciokure bona ikine gento kire giyoroche bona bintu gara onte bintu binde tu arekobisa bintu binde mu arekobisa sai kiro kurigire patrobas kiro kurigire miaka maiga instance ke munyorete ai murinari so sababu something happened inchebono ne karasirete alisi ga mbet to bete chine mbwate chindoto botambi ndorabona tu alikwambo ketaraja twatira kuchiboye nandi ndorabona tu amubwate tete kumuyimugene sanduki kuchibwa boye bono kagusikana ziginya kubule abantu ngakitokora andi nga goikorigie ndagero uragire muragire bitachambura egera mu omwature chindoto chikoreki chisire dikabono toirane mole bwogo asale nayo muste tinga kyarwalite paka kumwira Nyamira ngi ariko gotebia sinengo ndugu yangu nsinengo nengo lakini rende tataripi amangana tu akwanete yo moelio nanginyore dali siwante tinga bono lete tigumongina tumumongina alete briefcase tubanga abana ngakibago bakomenya kamuguri gwako mutume briefcase na agotebiri motebi alete briefcase akaenda akaleta rende briefcase
tugasoma amaruba arenge ime, tugasoma tugakora, nonya tarenge korora buya are gonte nsomere, chibesa erenge chirabu, naende nonde ore gocha ore omorora, ebesa yare komoa obeka moturogoro, obeka moturogoro, obeka moturogoro, omoerio oyo agante ng'aki chibesa chiogochireta ago chibare naye ogochibara. Nabo nachibarete nkamatigia enamba. Bono omoerio ekero nacha korora rende ng'a bono osidiri kabisa, rituko riokomorusia bono bwane bono gosoka gochia isiko bono tomoire Nyamira. mwarengaenda ng'o? Bono twarenge na Mogire, na omong'ina oye, na abana baye mbarenge ororo. Bono ekero tokokwana iga, riarenge rituko ria Aramisi. Nabo agiregete nkamobwata nkamobekera nyomba. gete nkamobekera egechiko mono, tata kuna oromeme. Bono natimari gose konya koyegusia ino, ekero omonto akoba omonto okomobekera egechiko mono, maina aria akuna egechiko, tata kuna oromeme. Bono nkaenda isiko, ekero abeire buya nkaenda isiko, ngatenda nkarengereria oboiyo obokong'u. Ngagocha gosirira okoboko kwane ng'aki bono geire iga. Nkoirana nyomba akamboria ng'a yaya, omaete naire kwarora ng'a nakure, tindakwa. Aya. Enda aria moturorusia ebesa aria orarete sote toranywa. Nkaenda ngarusia ebesa ekareta sote tokanywa. Agantebia tindakwa. Mpaka ngotebia ekero ngokwa. Bono aba kera bachete naberesa, akamanya gotebia rende riatete ng'a bono ndetire briefcase, tukabanga ebinto ebio, tugakora, tukabanga mpaka ekaera ewikendi, twamoirete ng'inyorete eng'eti ndebe, twamoirete rituko riarenge ria Jumaine, Nyamira. Nari tomoirete, naende nkamorenda. Nki ekero timogadirie nyomba for that long, motari komoira Nyamira mapema? Okorwara kwaye rende buna kwarenge, nare gotwara ichibu inche bweka manyene gotetiga rende kuringana situation yare kororekana. Kiaya twatemire chinyagitari, twatemire ekienyechi, emete, abanto bamoire, mariogo buya sana. Bono bakagaikera goteba ng'a bono nabo okondusia. Nonya okoenda bono bantebete ng'aki, bono nabo ogokora ki, twabangire twakorire, bono nabo bokondusia. Bono ekero antebia ndusia, twaika Nyamira, agantebia buya sana, twaikire. Bono nabo ngokoririsia oragenda korarora abanto, arabu omanye gokora ki, omanye gocha. Igo kera egento twabangire twakorire mpaka abana kera egento ebinto biaye twakorire ki, twabangire twakorire. Bono Nyamira ekero namotiga Nyamira, bono abegete briefcase yaye magoro maate, kiare koyekuna na okogoro iga, oigwa noekorete ki, noere. Nkamotigera rende nkamotebia bono, tiga ng'ende kande asiomeria abanto. Rituko riarenge, ndoche ng'a ndarete kare rituko erimo, mambia yaye, onye tindirongo egasi rituko riarenge ria Aramisi. Saa 8. Iga abanto Nyamira bamaete nari sinara admitted nyagitari? They knows, lakini egera yakwaneka iga immediately ng'osirire, abarwaire bonsi babogete pi. Basikare bakaminyoka abanto obo batamete. Korwa nyagitari ng'arisia okure, abanto batamete korwa nyagitari pi. Kere nkwana yakwanegete ororo. Igo, okay. Arisika gokunore. Ngotete ng'a kuringana buna okorenda kwane namoikia Nyamira iga, onchiete kakorara rituko erimo, mambia yaye agasira. Lakini kera egento twabangire nere twakorire. Nonya omong'ina oye nabo amanyete bono. Kiatete ng'a omonto nere ogoteba ebinto biane ase bikobekwa kirege. How did you feel? Naki koigwete omosani ogo bwe chigaki chintano? Engaki eri rende bono buna Nyasaye akobanga, nabo yabete bateni enkong'u sana, lakini rende Nyasaye nabo twarete oboremu,
tukaroberia emeroberi yaye mpaka ekaera na emeroberi ende buna twaerobereti buna tugochi gokora nayo nengaki tokomorusia Nyamira. In fact it was egento kiabete egekong'u gocontroli abanto ochi omusabara gochinga egekong'u abasikari bagacha batemete nonya embarabu sana gocontrol patrobas omusiki bwarisi kero konyokombea n'omusiki obono omusiki obono nore inse nkoba ore inse naende abana babono bakobugia omosiki mbabwati banto bababwete emiaka gekogera nabo okonyora omonto omwana oterire egento buna ere akenyora gwakenyora giachire isiko bono totebe ng'anya ndiri amasikani are isani chinde nchire chitabweneti kobekwa lakini bono yabeire yache ekaba digital bono nabo okobeka esani yabo yatera motategerera banto bonsi lakini bono naye botagete igo gekogera kare tokorigereria chisani chiaye gochitegerera mono nkorusia twarenge ebinto getoo obosemi naende chisani echi igo chigoterwa chiare goterwa ebinto bitato tware korigia nabo ndagora esani goetera ogotera oyonde ogora esani goetere egita kebugiri tari ogotera aya egita naki yachangwa bono chisani chinyinge chiaye igo tware kochirigereria rero nkiakwana esani nkiakwanete ime kogenda inkie compact yengima ebogore content yae nerei bono twamanya konyora ebinto ebinge igo biarenge ebiogosemia naende biare gokoa obong'aini oyo ogotegerera nabo akorusia egento kemokonye esani bono buna ere esani nere oboreri koira omwana oboreri mbagochia esukuru omwana oyo in fact nasambetwe bobe sana omonto omoirete timaeti ng'ana oyebwate abwo esani eyore Agnes oboreri oboreri akonyakonyerigi bono esani eye kere tokorigereria omwana oyo in fact natwarete ediscipline embe ase enyomba eria abete naitetwe achandetwe bono omwana ng'aki mwanyorete bono ekero togocha konyora eripoti eye bono omaete omogano oyo okoyorora aye okoyorora buna ense ere yare bono omogano oyo okoyonyora wanyorire yes nakoko Umwe buri ayo makanga indwa karumwa no ya zijanga magega ya serikali
Bono. Yes. Tuma kira toko tera batero ko kwa egento ngere kwa tabanga ki kira toko tene toko ngabana nensi yare. Moko range gente que kirare lakini okere nkali sini. Bono mwana buno oyo kira tokoligerera omwana ina asambe tobe sana. Abantu aba bagote basaba nga tokonya omwana aje gotokonyera omwana. Inaro. Bono Obeiro ka obona obeiro monto mo. bono omonto. Nare mo. Na bonkagerete nga Nyasaye namokonyete. Kera nachitakairwa ase esukuru ya serikali. Nwakonyekerete. Yone gento kia koreka to muta. Bono iko kira tokoligereria bono no bosemi. Inchira omwana oria ose korora yani ose kwe imagine korora bono omwana oria asambe tu. Kera inchira asambe tu inseme echi chiaye chansoni. Kai, bobe sana. Bono, okay. Miaka yonsi mwabera alizo sawa nayo kumwerio musiki and I think ngaki yechisani chi alizo sababu abantu bekistomba bakoni yechisani including you. Yeah. Paka bosongo. Ngaki biasara bya byachitebekagenda. No gendrete bakabono. No, actually bono igatimbi bwati. Nenja igetenga gete igali ya ali 92 ali 90 na ivere tu ebintu ebi. Bian cost almost 180,000. Bono sarakasi ikiacha. Musiki ukabanga noira nai. Noira nainse. Kera sia kule. Bono kero ira nainse. Tuate mwana na bintu bine na bondo tete nyomba afutu na. Nimbwari chi disk kwanza chisana chikaranga almost 1,500. Kitu akaone chia Rusi Mapere, Franco, Bekale, ni mbwate no ne chia bagere na one tinyinga sana. Na one ti sana chia bagere kera ne biashara byale. Technology gacha. Technology gacha gachinjirende bono. One gacha gisimi chikapogori ebintu ebyo. Ebintu ebinga bono ege current ni mbwate no ne kenande kentebe keritu abwate automatic keritu kabigiri sana kwa manya go debu ochie compact. Ninke bwate ngete omwana obwalisi sababu. Yinkorwa atararwa. Yinkorwa bono nganko genda ndi Nairobi. Ni murange tikamutenga nchunda ko ebintu ebyo bigache. Tiriako ni ebintu busongale. I think it was early 2010 or 2011. Nkamogetigera. Tinkama digo sena igo ono okere biashara byo musiki. Bigacha bikaira na inse. Ngatiga ngachanka totally rende bono kera bire na inse. Ngachanga nande ebintu binde bingao. Nganyora ngabyangire. Biashara na chagete na abegeti chibucheri. Yoko ni nyama. Bigacha naron kanyoranga aba oni chimboli ne chiombe. Onda uchi bochoko ne rigenta ibete. Una bono one time umuntu omaibe na rusi chimboli miruka iga. Alike birugo. Ma saa 12 ibire kuruge sorali. Nsali chimboli mampyo koleta twanyenyire. Tengane nkonye no mwana oseliwe. Nkomogori chimboli echibere. Tekanjere tiga yamo yanyenyiruga. Manyino otanga chimboli kagina yo mungino ndo ocha okurusi chianga kapso gotigara basa. Okay. Basikali bagote bakombwata nenyameli. Yanyenyirunga na ibire. Kumukane yaya iwe nganyara mungino tenga mate yaya. Tandi kuchinyomba ali staye. Mbuli ya ono yiro chibuna yanga nine yende moyere nete neinari. Tenda yo chole nde yonsi okoleki. Whatever nebe chibe sinyinge. Akoleki oire. Tuga kora na igolenda akora kya kagenda naronga genda biasere binaro bigachaka mangana yanka abuna ya alingirende bono tokote baka climate yanka abantu buna bande. Kabanga tungusana ni tungusana kanyaranga yanka ngaire ngacha nkaranga ka Nairobi. Sincerely na vele Nairobi anga 15 years. Na bokonya na renga nyasa onkonyire. Na nderende bono igachire kiriruta ko toseli kurwabo. Ochingna nyore konya chie kanane. Arali growth sita. Arali. Wa chinyombe chichi atagoro tu aiga Portland. Portland cement. Irimo chinyo bachikutagurwa.
You were among the people who was among. Tugakuo betutari gotebu no ane notice stage. Amweta atenete B-shirt. Agateba tekorera Mombasa road. Igo bibi alenga gati avions bibira range. Na bata koletigo. Asare nene sana. Asare nene. Wanya kulikaba. There's nothing. There's nothing inya sayangwa kirambiye mono tambutule tamoko. Lakini nabo kuinyuranga bamura. Asogo kino otamanyitia sikwarure ko ikuinyure. Usibononga. Wow. Asikwarure ko ikuinyure. Ayigwa eteire. Na yutara etera. Asogo kino otamanyiti. Basi mtazamaji, Andonsia Sole. Story is very interesting, it's very touching. Intagetoya abantu bagena namba yesi, you know, mbara kukoiwa barataka kuwakeresi mibagufwani. Yes. Ina nange namba yesi. Namba yana 0712 713 319. 319. Yeah. Nere yekoli kunsega iga basi. Nyogete como kwanera enamba yae yesimi nero yarule. Patrobas. Yes. Nkiora atebe umugusi. Asensemo yo mugusi bona gestu aikeire. Tuatwale generation ire enkere enene. Enene terigotaka koigwa baibori. Nare ko basaba baigwa abantu banga banene. Obose mimboro. Twara bate ukarenga kino biruka gembinde. Kende nkiarenga ande. No mare buno mugusi yes twabwata omochando. Kero wakorire sukuru. Omuburi agogote binyoma. Tari bere mukware ataka kare kwanywa. Kware ateme chando cyo nyagusabwe chumbi. Buno konya to kumusaba. Iyo tabugati. Igo bono no mari na mbenene yeke goriegeke. Eteme ko rigererio bosemi atware family kirabwate genta kubika muno. Buri mumboyo. Bono buri muna akiri. Wikasome. Usasomere gintu gite. Kemwe genta akuria. Buri mumboyo urasoma buri bono. No mare bono gusi buri mumboyo. Haya, actually bono gujisikari story no to kwamba koranga mare manuali. Asinini. Lakini bono ga ntobugati kende. Igo na mbe nene yeke goriegeke. Nande kwarorire ngano ngoke nyarure. Kora anje getalire toke bwatuka. Na ushauri kwa wanamuziki? Wanamuziki bono iga. Iyo ntonare ko basaba na barabu. Batige indamwamu. Ndamwamu ne yame mbe sana. Yani yo koigubobe. Bono mbatekere batwara abantu ange batatu bane batano. Abantu bababugite emyaka. Nyumu utarachi gosokiye ngenta. Utarachi gobeke gente kuguchia ase midi bakigwe. Tiga abantu abarage kagwa. Egere omuntu aboringa ngaki oyo bona abo kwana ringaniri. Ringane nande ngochariria inyuri abantu. Ringane ndia beta asigete. Ngakiria kuletu. Ngakiria nyoretu. Igo abana musiki abanga kelomona ngobana igako igungona ngosokirie sani nere amanyekane lakini etabugati bwansu boranyire myaka emingi nande bono muno ngwano yo gale osokie sani mu mwaka once a year esani ya tara ya rosi twaranga mfolio mukieta akorete gas mwamanyanga imogo improve kwamanyanga yoko improve that is why committee ya rengo twamanya koranga sani bono irenga chiasogete mwete numbers neroro yiki combat jiale gosoke ekina otebi ngato karanse igana mugire mubona bagote combat tuone timono volume 9 volume 6 volume 9 volume 6 volume 2 ngakiji sukuti December Igasi yako. Mbona tenda kuboli? Interacho kore interview Yes. Umusikio no kwanya techonya lizo sababu kera nkoni anenge sani ono ufumete gusiengi mechiko bokigo. Nyaki umusikio no cheta kama konya. Actually ito kwamba gotebanga mbona kero umuntu bwene ndo konyora obuya
konyona ne omuntu uyu akorwense the moment konyona asa ikeire nari naroche ng'a bono obeire omuntu bw'abantu kia konyora obeire recognized sana bono bahati mbaya rende akarwa omosiki ntebe ng'a nomokonyete engaki ase mokonyete ntebe ng'a nomokonyete engaki enke lakini omokonyete namba enene abasani bakamumanya akamanyekana nabwate etama Alicia abwate etama ya maiso nyina abasubati ndakwana nabwate etama ya maiso ngokugamba kabisa kwaranga nabo murekomo osokera ali uchira gontebire ngende gunyorere mwino najire kuja bono mune sa mune bono yani etama nelinga ki producer abana ino abana musingo ni muri sanje abantu ba na baroje na chibesa no nyine producer ngoro sier chibesa aso musikio na chire te producer kamateta bono kie mangana actually onda gatebi ng'a engakieria na bete na musiki erende ko bwana muna nayerigerete producer na chimbe chiarenge giarenge ngiye mono eko era na bete na barabo na bete na chop osokeri moso machoge na bete na paros osokeri ba omonyocho mugire nere twa bete komo obo bisimbole bwarenga ase chinseme echi chia produce mbare gotaka umanye utatiga rende naba banyene the band master yani the honor nere nabwate eng'encho yaye tare gotaka kworoki abande nabarobwo ng'a inki kekorete ki kegendererete chibese nkoe kubarenge nengaki eri kere abande bari koigwana contract kere tikware gosoka ochigosoki naende ochikobugeria onde moino yaya iga abana musiki nkoigwa barenge bobe yaani omoika nore orenge ase omosiki bwokonia otare gotaka onde nere akore ki aone nonya naye kware gotoka ng'a nkoni ore sane gose nkonyore kwaerosiri virus kwaerusia gwachire kwaedabiri bono tindi gokoneri gose ng'ogokorigia nkobwate bono eyio are korekana ng'a nyirende nyendire ebinto ebiko biare kobangeka buya nanga bono twasangereri chiria nkooneri chiri chitakeire ekwera nakourire chiri nakonyora nachio naende nagotigire naende nakobwatire omoe naende nkoire nchake nye bono ndi nareta nkoumorere chiria nanga naye nabo nagobusia okore ki ogenderere igo bono omoika nore orenge asa chiproducer bare koigwa bobe mbare gwanja nabana musiki abande mbare gwanja nabarobokere ba omwana musiki onde agokobugia egita achikobugeria pandi ende no igo Alicia abantu bakamubuire omusiki mbachete ko kenye gwasokire isiko turi koirana Kirwanda that is why buna manyeterende the strongest ya Kirwanda ongera tabugere tipandi ende nkobugia arenge lakini abugeti bono mono bono nari aba ongera kare kobugia gitare kobugia Catholic ya ibara amatera no arugete agacha kugeria epandi atara abugeri nabondo chibono ng'a gabugeti mabundu bandi nje banere akarukira mabundu bagatere na Ben Gisore na Andrew Kitenyi ngaki nabondo che alishatara monyora abuno bono no arweta gwakamenya gocha bwalisi buna babugeti na alista bugere tionde actually na temete ko kipu kiana rorenge solo siaye kiero mwete bono na bora nyoro kwarusirie gento kiarenga kwairire moina nande sani go chiarenga obobisi mwete sani gosoka no obobisi itarasoka to gosokirio gieri go chiari yaya igo nonya na masoesi na bantaba kiba masoesi mbalibuka igo nayo ori ogotoka abo no ori oime mono okoigwa ng'a inki yakwanwa nande chisani echi abana musiki tinkomanya rero gose ngorosi bare ndagira ng'encheri yakarosiwe
tukware guchiuragire isiko ndagire no ya cross wama tukuriera mwari ya mumwe twapaga twakora twaje gucokia sani ira ritugwita gucoka tujika tari rero turi kwenda no embu basi hapa gusiba minto mwigule story ya Patropa Sombati musanyo imemono sana yo choni alicho sababu oto ile story yengia choni alicho sababu no monto muyolenge nje personally niko mwanje tamono iye kogera na chimbua kurwa saba sani baya bantu ba mumanyite elinde tumumanye buya side bona tuachagete nande tuakolire DJ tuongee sani bila roho na kipato masiaka pengo Mwanuru sababu tagarara buya nyumwe mangana njirengure asingutara bono gwira mwanuru sababu tagarara buya nyumwe mangana njirengure asingutara bono gwira asebono ngutara inyura mwasari yegeta naende jumarene nana kubanga mangenjejo ingenju motungamba bamitobono terie donge nigobono njendo chenga manegere yebamito ingenju bakungamba bamitobono terie donge nigobono njendo chenga manegere yebamito bandengereye kunyagitari James Marita mukaya no mubicheni ngoni wete na Samson nyandiki simu Wamito jemba tebya mangane seinu nyatige watya monene nyasaye bikira bakonye Woroja tara wito moge kibona ya yuwita Bakuru batebete tarinjari sinje na kwana Wanjani nuwa maiso kurinde myo itamanya ini Musani uwo wita nulia mokuya kwa memesa Wanjani nuwa maiso kurinde myo itamanya ini Musani uwo wita nulia mokuya kwa memesa Umana kuiwera nga kinere binte ibye betu binte mbye betu ebinge sana keno na boleti buri twagatumikire ubugo dap obu arenge bwe bogoreti bwe bintu bya bogoreti ne ebinge bigasira igo tukaje kubibwate kujibosonga arenga kiyu byasirete pi bitaro abantu mbale barenga bosonga ari abaibya babesana igo video tiyo bono tubugate yalisyo sababu gakonyegera kagotenga kagukwana tima mugeni mochorwa tabugati tema ngoto boli video yo ni mate na asa abantu limwe arenga na choni aliso sababu abantu ali I think teko bo I think umuntu naronyega chitase tima eti abandi bose bakale moyo busungalia Robert Mayuro mumaite na anda atembo oli mugire tukwanenera abandi usumungino manyenga lakini nde normally kuna nginyolete chi record chinyinge nye chikarororo ekora disk chitwale korosia mugire tari monare gutugo kyare kyare ko bagutuko na ndi kiranko amba koinyora ebinte ebira baise gutuka te time tu akolate so ground kisi tu akolate dansio abantu mbale Samuel Masese nomwinyure koru igongaria suneka on that time ndujinga ntu abwate tu arondo nande yarenge sani ere folio mutu nere bwate gente kinyetinye beti bono tima tinga twale konyora Robert Mayuro nabale kunye bwati nabakonyonyora ina ere nabarenge ime kena tu abwate buna ya agent ya kisi on that time nyukaro kyatu atika nintanyora na tinkumwinyora by this time kirenga kiri arontu hanaraine no muntu naro twakarukire ochita kaigura kerokaria somebody Kenneth Ngo
Adams Kennedy Samboti ulengo mwenge go kabeire parosi sana mekibono lyagenti mede usukara abara baise omwengo momwamu I think ga kabeire parosi agacha karwa agacha kaigora keroka ngakinera ngakirete nena ndigiti is a good person kena bonginyorete nga abantu abo lakini no mali boli yo mayoro timatinyo kale moyo arati nko inyora abuje nyore moyo no batulande tumuri aba bande babo yonde babo basungusia babo nyuma baba Kennedy aba barabu aba bwate amatukalishi kanyambaracha abantu nyuma abantu tuwarenge na bwa buno nginyorete Umongi na Rebeka Nyamucha, Easy Municipal Market, amona dau jamaa tete no muri basika ikonge. Thank you so much. Asante. Thank you.